Мына мында айға тӧстелчеткен орында мының алнында ағастар ӧскеннер. Мындағы тренерлер футбол ойнаҷаң орын читіспинчеткенде, ӱлгӱлерзер айланып, пу чирні футбол, хоккей ойнирға айландырып алғаннар. Чыл сай амды пус тимнелче. Олғаннар, улуғлар конькиліг чылчалар, меспектіг хоккейҷе тренировкалар иртірчелер. Айға тимнелчетсе, кӧп тоғыс холнаң иділче. Пу даа стадионны алғыдып, харны холнаң арығлапчалар. Че спортха хынчатхан улусха пу тоғыс аар нимес. Григорий Иптышев олғаннарны футболға кӧніктірче. Хысхызын Асхыс аймааның меспектіг хоккейҷе командазынаң Хакасияның чемпионатында араласча. Ол первенство Хакасии называется. Анда ойнапчабыс. Анда пірее тоғыс чіли команда чыыл парча, 10 команда пірееде. И піс олардың аразында, ам, фактически анда по республике проводим первенство же, анда пір ле сельский район халды, Асхыс районы. Пасха ойнабинча, Усть-Абакан ол город анда, считай, олардың условия хайдағ, олар по первой лиге играли же, Россияда ойнанар. Олардың условия хайдағ, олар заливают поле, мағат. Сағамғы туста аймахтарда ох-тек тоғыстарны идерге ахча табылбинча. Аннаңар тоғыс идерге сағынчатхан кізілерге постарына хыймыранарға килісче. Пу даа айғаны позының машиназынаң тӧзепче Владимир Боргояков. Кем дее бензиннең хабас пирче, кем дее ахчанаң. Іди асхыстағылар стадион тимнеп, республика даа синінҷе марығлар иртірчелер. Первенство республики мында проводим. Первенство республики мында, ниме, домашние игры мында алчабыс, ибдегі ойнады, мында принимать полчабыс. Ниме, кемес, не стандарт, кемес, надо пір 5 метр читпинче, ну, разрешает, допускает. Ага. Принимаем мында. А мында ещё, ну, сеткалар прай мында нормально, освещение кемес салғаннар, ам иирде кемес, пістің, ниме, командадағылар прай улуғарах кізілер, олар прай тоғынчалар. И олар анаң, ниме, чыыл парчалар, анаң 7 час тустарында мында ойнапчалар. Сірер 7 часха килерзер, кӧрерзер, мында олар мытап тренироваться полчалар. Тренировкалардаң пасха мында улуғлар, кічіглер тынанарға хынчалар. Кемнің конькизі чоғыл, прокат тоғынча. Іди пу орын хысхызын асхыстағыларның хынҷаң чирі пол парған.